Кху шеран тӀаьххьарчу беттанийн терахьашца а догӀуш, уггаре йоккха белхан якъо лаьтта регион ю Къилбаседа Кавказ, хаам бо статистикан урхалло Росстато. Юккъерчу барамехь Оьрсийчуьрчу кавказхошлахь болх ца карош беха 10 сов процент бахархой. Мехкашкахула зийча, и терахь ГӀалгӀайчохь ду уггаре лакхара, 26 процент. Белхазалла Нохчийчохь ю 13,5 процент, Къилбаседа ХӀирийчохь 12,5. Массанхьачул дукха бу белхаш Москвахь а, Петарбухахь а. Цигахь 1 процент, ах процент бац белхаш лоьху бахархой. Ямал-Ненцойн махкахь болх боцуш вац 100 стагах шиъ бен. Соьлжа-ГӀалахь мэр ша волуш, Кадыров Ислама нахана электрошокерца ток етташ гойту видео яржийра Нохчийчуьрчу Грозный телеканало деношкахь. Ютуберчу шен эфирехь оппозиционеро, блогеро Абдурахманов Тумсос дӀахьедина, и видео шегахь йолу бутт герга хан яра аьлла. Шахидов Адама Кадыров Рамзана дина хьехамашца, Твиттерехь ша СаӀуди Ӏаьрбийчохь муфти лаьттинчу Ӏабдил-Ӏазиз ибн Баз шайхан кӀентан воӀаца Салахьца болийна къовсам битина чекх ца боккхуш. Вахабхой харц хиларх тоьшаллаш шега даладе аьлларг Нохчийчу хьошалгӀа хойкху Шахидовс. Хьалхо Салехь ибн База аьшпаш боттарна а, зама хьалха ваьхначу Мухьаммад ибн Ӏабдил-ВаххӀабна доцу къинош тӀехьерчорна а бехке вира Кадыров. Бохура цуьнга даладе шайн устаза сунна дохийна хиларх тоьшаллаш. Кху беттан 25-чохь, 26-чохь рогӀера йозанаш дина вовшашца Шахидовс а, Салехьа а. Шахидовс яздо, Кадыров Рамзан хьоьца къамел дийр ду хьуна луучу меттехь. Салехь ибн База боху, лаам бац сан, дегаза хета Путинах бусалба вежарий хӀаллакбинчу зуламхочух накъост винчу куьйгалхочуьнца цхьаьна охьахаа. Зуламхочух шена накъост вийриг ша а ву зуламхо. Адамашна гӀело ечуьнга, тиллал лелачуьнга сан ала хӀума дац, цабезам дӀабовзийтаррий бен. Иштта дара Маршо радион цхьадолу керланаш. ХӀорш, кхидерш шуна алсам довза таро ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь.